بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sida pyramid ke sakal lama ikoi no fangi. Pyramid ke sakal asi ahan bagi thak ase stage ase masi sociological need asi ahan bagi thak. Adugi masi gi asum pixel lakpa loisil lakpa pyramid ke aroi ba haibadi top asida pick asida lairiba asida transcendence ni. Hai pyramid asina phongdok ni basi karino. Pyramid asina phongdok ni basi aikoi punsi ge panda mama phongdok ni. Miyo bana tayang pan asida poglai basi panda mama ga loina polak pani. Aduga miyo bana laibak thibadi matam masida materialism gi ihawosi yamna kan gi badagi miyo bagi masana dunia asida tayang pan asida lakpagi masal asi kauthok na khare. Masigi hairi ba panda masi maksal asi ningsing bada hairiba pyramid ki sakal asina mateng soidana pangane na asa taujai madudi ahan bada thamiba physiological need asina ikoi ni hingbada changiba pochak sing haibadi roti makan kapra phi lainana yum chana basinja hairiba sing asi tangai fadaba sing ase asigi damakta miyoi bana ahing nongthin khaktana masagi leijaba gyal loksing pangal punamak lagai dano hondari taigumsung hairiba ahan batangai phadaba hingbada sangba pochak sing asi phanglaba matungda su miyoi bana punsigi pandamasi khangjadabadagi mahagna hairiba pandamasi phangaba matungda to pandam karino haiba makhangjade masi laibak thibani hairiba physiological need aikoi punsigi tangai phadaba pochak sing asigi hek matungda aikhuda darkar oiribasi hairiba darkar oibasing asigi pot sing asi tan natana aigi isa aigi ponsi aigi yungkai aigi isa isu iroina ponamak asigi security masang masina ani usu beste security asi aduga masiga loina hairiba safety amasung physiological need ani ase sorakna jarut man chap manaba jarut man ne lobi ai masi matung da thoidok pa ikoi da promotion ama lai promotion si karino hi bo social needs haibadi aikoi se samaj ama darkar oi mioi bani samaj darkar oi bagi maram karino aikoi se amana amaga nungsina ba amaga maru opangoi na ba chana chin hingmin na ba masinda tradi mioi bagi thamoi ase thande ado punsi gi mahau punsi gi maksad ase haibadi machu ase thokte asina samaj amagi manungda samaj amagi nungsi nongon na ba masung masigi lipun na machang hairi be lipun ase aikona thausa tai khudam moina samaj da igi darkar karino samaj da igi hak karino amso samaj na ingon da ki kari pami aina samaj se da kari image pifam thoi aigi khongpham kari oi pham thoi aigi status kari oi pham thoi masi aikona ningsing pham thoi aikona education gi maksad sing asida hairiba maksad asi yamna maroi islamic ki tam da hairgana muasharat haibiya samaj da aiga samaj mari lenaba khudamoina jati kya muka leiminabani aikhosi jati amagi marakta leinariba mari de dharma karma chana bi tonga lagasu miyobigi harmony ma tangai fadaba thamdaba yaraktaba masi rights ki amadi masi muasharat ki manungdani adugo loina na samaj se thoiba game and sport boiro culture boiro amadi ikoi gi politics boiro rajniti boiro hairiba singa se isagi fireb karino hairiba singa se ai gi khongthang karino ai contribution karino masi am tangai phadaba pot ngaktani hairiba social needs si mi mafam da gyan tana amasung masi mapung phaba phire basi lepang mlagadi mi ase samaj gi phidam na pham oiba thak ma de lai hairiba phidam na pham oiba thak ase langnaba gi damakta aikhoina wakhan thamin ba ma chang education gi maksad ase masi education gi maksad ta su masi achoba sarugam adugi matung da yam number oiba polam de self esteem haibadi self regard self respect in isa bu kai khumna jaba amasung isa bu mamal lepchaba masi yam tangai phate masina ai isa ge awat pasing menkhali amasung ahen basing khangjeli masina ai ge itik igun sing da ahen ba yaw basing phata ba yaw basing haibadi akhlaq ta hairaga na akhlaq i razilla madu balotho ga akhlaq i hasna fazaba haibadi chingthana ba yada ba unacceptable oiba i akhlaq sing moral character sing asi khangjin bagal loina na masibu
हंदहनबा अदुगी मतुंगा अखलाकी हसना फजब लमस साजत acceptable loiba mayam ni yanagada thagat nagada apam boygada lamsi sasin singa se akhoi isagi manung de henkal hanba nangai phadaba lai masi isagi khobi habadi gun singa se henkal hanba gi thak aduni hariba thak asida ai steam masi khangjin ba amasung masibu mapung phana nabagi mehnat ama changi masi tasengna haribada isane isagi nung de sangsin ba safaraman isane isabu khangbagi ahan ba saiho aduni masina isane isabu khangna nabagi pambai ama oine tasengna isada khubi hebadi isada haisingba isagi itigul kaya amuk lai tegum sung miobana natraga naha oidiba singna hairiba khubi hariba itigul se masagi mating magul se thausade tasengna mati mi amagi manungda leiriba matik magul singa se count tawgadabani kanagumba notebook ti jalaga thanggadabani masi kari kari da haisingba nipa waru su thongba thakpada hibra game sport da haisingba yek pokotpada hibra ibada haibadi creative writing da haisingba natraga mayam da wahi lan thokpada haisingba ma manungda leiriba talent singa se man khangjin jagadabani khangjin jaragadi magi self respect hengalakani haida self esteem se hengalakani self esteem se hengalakagadi masana masabu thajaba haiba awangba thaki gunna to mongoda lakani self confidence kodamena self confidence asi yognabagi damakta self esteem asi sengkotpagi dangai phadabalai self esteem sing asi paramalama da layema da laina singumbani adu laina sing asi punsan laga layema oire ibani adu layeduna self confidence ni adu laina sing aduna self esteem ni aduna isagi nung dai ko na sangsin jaduna ikoi iti gon se khangjin bagi tangai phadabalai amasu masigi iti gon se khangjin bagi mateng oinunabani ikoi ne education da parks na subject kaya nainariba khangnariba masi diploma gi exam pass tawnabagi amade degree gi amasung sandal bagi nate isagi leiriba esteem singa si yokhat nabagi khangjin nabagi amasung confidence ta lak nabagi isagi iti gun se henkal handuna no ma self actualization haibadi isani sabu masak khangba isagi gun singa kham thengba thak adu de yorak naba adu pandam dani ta seng education gi pandam as aduna haiba self esteem asigi matung de life self actualization isani isabu masak khangba self actualization bu khangba haibase masana masabu khangpani haibase self actualization gi thak asida masana masagi gun singa se matol lomba gi thak ta kakhale pukhale maduna magi haising bagi talent singa se mapung phaba yakai rak gi thak adu lai maduna mana magi mosharata samajda magi figure ma status amalai adu bani mayam na bikwi education gi status kai na hinaris tasing madi magi degree du diploma du nate magi self actualization asine yakai rak gi thak adu bani education gi magi status kai na hairi lari ga hairaga laishu yoba ga hinaris laishu du bani kari gum laishu du yaudra-gadi mahakna mahai masing mayam degree mayam ma lawra agasu madur mangoda karimata kana phangloi amasung samaj da magi haibidi magi thak ama lepa mayam na magi tamjani pham oiba thak adu yoroi kainu tamjani pham tamjani ngai oiba thak ase taseng badi mangoda mayam dagi thoidokpa thak ama lakpa duni हाइरिबा थोइदोकपा थाक असे लांगनबगी दमकता अखोइनि इसाने इसाबु सेमजबता अदुगी फजरबलि सिंग अमनि मदुदि इसागी दरकार ओइबा सिंग असि तानबता नतना दरकार ओइबा सिंग असिगी मतुंगदा अखोइना खंगजबता मदुदि सेफ्टी म दरकार लई इसागी सेफ्टी की मतुंगदा मु खंगबता सोशल नीड अमा आई से समाज आईगी दमकता समाज दरकार ओइ अदुगा लोइनना समाज नसु आइबु दरकार ओइ अनि गी तंगाई फदबसि करिनो आईगी हक करिनो समाजदा aina samaj kani contribution tofam thoi adu samaj na aibu karam na uri bage mayam na aibu kari hoina khannari bage aibu si izzat ki thak tara natraga badnam gi thak tara natraga izzat ki thak oirabasu thak adu wangi bara mayang gi tamjani pham ama oiri bara mayang gi lusing ba khalifa gi thak ta lak bagi khongsat ta leiri bara masi khangjaga dabani adu matung self actualization si gi matang sufe ki ram sing haibiram ba malai madudi kanagumba amana masana masabu sakanglabada labu khangani masana masabu khanglabada labu khangani haibasida pangyo bamsung nungyo ba wahando kaya mamuk laikre madudi masana masabu khangba means masagi manungda lagi leiri sifat singa du khangba sifat singa du khangbana maram oiraga allagi khangbagi maikei da lamjingba allabu khangni matik allah da leiriba akhoi miyoibana phangba yaba matik magun singa du masagi oijarakpa masigi matung dagidi mahak se allah gi adugumba maruf haibati wali gi thak ta lai
wali adasu amuk mapung phaba wali kamil wali haiba masu lai hariba kamil wali ki thak ase kan mama tamda laki haiba bo miubagi pandam sigi matolom batov tik as yorok padani masibo transcendence sign su khangne naturally oibasidagi mahausagi oibasidagi thoidorab mahausagi oibasidagi thoidorab moiba miyam asidagi mahna khaso eraklaba adum thak ma de yore adum thak adu yorok na bagi damak aikhoina aikhoigi pandam masa khangjabatai goal adu khangjabatai aikoi education nasina hairi ba isagi mapung phaba kamil wali gi thak asi yorok na bagi damak ta mateng pangbo en batai aikoi education sing asi aduna aikhoina pari ba lairik sing asi da haibadi ilm talib ilm as nafi en batai nafi karam gandu ko gedagi haibu aikhoina mapung phaba transcendence haibadi kamil wali gi thak haibadi kamil insan ki thak asi yaurak pata mateng pang ilam o hen gedam ilam singa se aikona tambe knowledge singa se ta seng isabu mapung phaba kamil oibagi mateng pang ba knowledge ko hen gedabani aduga mari lein han gedabani natragadi aikona tamli ba mahi masinga se subnagi dunia hi gi gaina phe oidana tokkani mahi di mayama mo tamuni aduga laisu khangdam mi oiraka haibadi adugumba tasengna ilm nafe ge thak ta aikoina mahi masing education gi pandam asi thamagadi aikoina tamluriba mahi asina dunia ma so akhirat anima ki mai pa na gi maram ma oirakani aduna aikoina isagi jarol manda pen jarol man thakta gi hingoi dabani amasum isagi safety khakka gi hingoi dabani adugi mathakta social need lai social need khakta gi hingoi dabani self esteem mapung bhan ge dabani self esteem mapung phara gadi self actualization gi thakta lai isagi gun singi matol lomba sahot badala I matol lomba sahot pasi la gadi samaj da top pamyoi pok oine lepla I top pamyoi pok na oine lepla pos insan kamin gi thakta ni madug ma thakta naksile haibadi kamil wali gi thakta naksile inshallah taala ai koi mapung pha pamyoi pok insan kamil amagi mana nak na ba amasung Allah taala na pamba yaba dunia amasung akhirat animak ta mai pak pa amasung dunia da so figure oi ba la mahang laikhidra matung da su zamana lakadaba zamana pulamak ta maha ki ming abdi maha ki ming dagi param oi hoba du thak mapung pha pa mi po amagi thak ta lak na ba koi mehnat tausi